Жакъа нужеца пикри гьабе, диналъул вацал, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, вижараб къоялдаса нахъе жакъа къо щвезегӀан. Нилъедасаги рахӀаталда, дунявияб магӀишаталъухъан рахӀаталда бугеб къавм букӀун гьечӀо. Цере заманаялда рукӀарал ханзабаздасаги рахӀаталда ругел жакъа. Ханзабиниги цере рукӀун ратила, цинги жиндир гьаб нилъер, жиндир вилаятал жанибе, хӀукуматал жанибе, дов кӀанцӀила, ав кӀанцӀила абун цӀодорлъи гьабизе ккол жакъа, гӀурус хӀукуматги Аллагьас тӀамун, гьез нилъ цӀунунги руго, кваназеги буго, ретӀизеги буго, цебе ханзабазе букӀинчӀеб гӀадинаб жаниб чӀолеб бакӀги буго, тӀаретӀулел ретӀелги буго, жакъа чӀахӀиял 70-80 сон барал чагӀи нилъер гъорлъ ругел гьезул заманалда букӀинчӀеб букӀараб ракъи-къечги, ратӀлихълъиги гьеб жоги нилъер гьечӀо. Бокьаралъе рахун, машиналда рекӀун ине, цинги рачӀине, жо рокъоб жаниб, цинги печ бакичӀониги хинаб рукъ, риидал гьогьомаб рукъ, цинги хасало хинаб рукъ, гьеб условие буго, цинги рокъоса нилъер умумузул букӀараб гӀадиналъун бугеб хӀукуматалъ хӀалица рачун хӀалтӀизабулеб жо нилъер гьечӀо, выселить гьабулеб жо гьечӀо. Нилъеца пикри гьабе, нилъер сверухъ ругел Россиялда жанир ругелгицин республикабазул пикри гьабе, нилъер Дагъистаналда гӀадин рахӀаталда бугеб къавм бугищали. Чачаназул гьабе пикри, ингушазул гьабе, гъозда щиб къо бихьарабали пикри гьабе нужеца. Жакъа нилъ, нилъер жанир ругел кӀудиял чагӀазул баракаталъ, гӀажаибаб гӀатӀилъи буго нилъее. Гьаб жо нилъее гуккилъун букӀине бегьула, диналъул вацал. ХӀалбихьизе кьураб букӀине бегьула, диналъул вацал. Аллагьасул макруялда божи, гьеб жо кӀудияб мунагьалдаса буго, кӀудияб мунагьазулги бищун кӀудияб мунагьалдаса бугилан абулеб буго Аллагьасул макруялдаса божи. Нилъее, мисалалда, доба магӀарда, ялъуни бокьоб хьихьараб, кьара гьабун хьихьараб оц. ГӀорцӀизегӀан кормаги бан, херги бан, лъинги кьун багъаризе течӀого рахӀаталда хьихьун букӀун оц. Амма гъолда лъала букӀунароха хадув жиндие букӀине жо жиб хъвезе букӀин. Гьагъадин, гьаб оц гӀадин нилъ рукӀине бегьилищ? Нилъ Аллагьас гӀакълу лъай кьун буго, жакъа нилъее гьаб гӀатӀидаб дуниялги кьун буго. Аллагьасул рахъалдасан зоб-ракьалъги, бакъ-моцӀалъги, хӀутӀ-хъумуралъги тӀаде босичӀеб аманат. Аллагьасул шаригӀатги нилъеца тӀаде босун буго. Цинги гьеб боцӀи гӀадин хъвезехъун, хвезехъун тӀаса ун тӀувал чагӀи нилъ гурелъидал, нилъа хадур дандчӀвазе кӀуди-кӀудиял хабалъги, махӀшаралдаги, сираталдаги, мизаналдаги кӀуди-кӀудиял хӀинкъабиги дандчӀвазе ругелъул нилъеда, диналъул вацал. Нилъеца къоло буго нилъер наслаби куцизе. Нилъецаги цо-цо 15, 20 минут исламияб дин лъай тӀалаб гьабиялде буссинабизе, гӀелму тӀалаб гьабулаго хваралъун вугев чи, гьев чи шагьид, 100 шагьидасул кири бугилан абулеб буго гьев чиясе. Цинги жакъа нилъее гӀажам мацӀалда, диналъул вацал, бокьани гӀурус мацӀалда, бокьани гӀарабалъ бокьараб къагӀидалда нилъее гӀелму тӀалаб гьабизе ресал кьун руго, тӀухьдул кьун руго, щивав чиясул тӀаде жо «Ассалам» газета буго нилъер, щивав чиясул рокъо-рокъове вачӀун нилъее пайда босизе рес бугеб. Бокьараб бичӀчӀулареб исламияб суал бугони, хъван битӀани гъозул сайталде, хадусеб кӀиабилеб лъабабилеб номералда нилъер суалалъе жаваб бачӀунеб буго. Жакъа нилъер росулъ, щибаб росулъ, цинги цебе гӀадин гьечӀо, алхӀам, атахӀият лъазабизеги, как-кӀал малъизеги, дин малъизеги имамзаби кьун руго, цӀаларал гӀалимзаби кьун руго щибаб бакӀ-бакӀалда рекъарал. Гьагъал гӀалимзабаздаги пайда босичӀони нилъеца, нилъее бугеб цинги гьеб, цинги гӀелмуялъул тӀухьдузасаги пайдаги босичӀони, гьелда гӀамалги гьабичӀони, метерисеб къоялъ нилъер кӀал гьикъи букӀине буго, нилъер умумузда букӀаралдасаги 100 нухалъ цӀикӀкӀараб. Нилъер умумуз, диналъул вацал, нужеца пикри гьабе, гӀурусал кӀудияв чи вугеб заманалда, гьагъал кӀудиял чагӀи ругеб заманалда нилъер умумузе щив жо гьабурав? Вачарав цӀаларав, ватаравщинав цӀаларав чи вачун ккун къотӀе щвезабун тӀагӀинавичӀищ? Рокъо-рокъо ругезе как базе гьукъинчӀищ? Школазда жанир ругелъун ругел лъималазда даже рукӀин чагӀи рачӀине-рачӀун кӀалди, Рамазан моцӀалъ кӀалди кваназе конфетал кьолел, лъим гьекъезе тӀамулел. Школалда ругел лъималазе как базе унев вугищали балагьулел. Цинги хӀукуматалъул хъулухъалда вугев чи как балев ватани хӀалтӀаса рехулев. Гьагъадинаб заман букӀинищ нилъер умумузул? Гьанже гьагъал чагӀаздаги нилъедаги жавабчилъи цо букӀинищ? Жакъа нилъее рагьун биччан бугеб мехалъ, гъози хӀалица хӀалтӀизабулел рукӀарал гъол жакъа нилъ, нилъего ихтияралда тун ругеб мехалъ, нилъеца гьаб исламалдаса пайда босичӀони, исламалда гӀамал гьабичӀони, нилъее кӀудияб жавабчилъи тӀаде бачӀунеб буго, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее, нилъер Аллагьасул динги лъазабизе, гьелда гӀамалги гьабизе, гьелда нилъер наслабиги куцизе.